Asap ta here dopde. Nangli pen neli pini ke kachingki apor ave. Pudon atum anta do. Ai ko veklo. Ne rit along sai do-o la. Lasi nangli Langpong pen le anta mungot, hanta Langpong pen le mungot. Dei. Chokji rong sa, neli odik ko yo. Anta lemik bomlo ke ya. Wah, choho. Itum arong asar ke sai ketiki, sai keklem loklo. Kaita sai ketiki ke serle. Betul. Hok ta hok, nangtum arong asar ke sele to sele le. Le. Nangjirpo atum ta nangdun bokol ade. Lahai atum ke. Bo, Tisso sangho ta nangdun chit. Ning arong muchot lo jo. Chetheklongle titi. Tisso sangho aphanta. Vang to. Sai ta klem nangkok lo. Rit malom ta. Athe e-ok apran aphanta chelang nangkok. Sai klemkle te e-ok apran ta mimi. Dei. Pini lo Tisso sangho. Ako nangjirpo atum lo ko. Kalang. Kong vet bom. Nangpachiri bule lap ama chelon tang tang lo kun. Neta ining arong tanglo. Kalang lo rong asar. Pu alanglitum ta neli ripong vet bot. Chingthang kaita nangthek nungver si. Ani hang pik pik tang lasi. Kalang, rong asar. Ripong vet bot kachingthang komatsi nangtum khat ma pu. Neli thanlo ho dak nelitum arong asar si nangapin khatlo pusi. Ta tangte alangli along nanghumri pidun tha pusi ako alangtum pen bang thurap petlo rong asar nangli along. Amonit atum ke heno matet manap de bo. Tangte rong asar aning dok pik ta ho, ripong dok kachingthang. Kalang, rong asar. Kalang, anten ta korjat je datang nak le, alanglitum ke. Nadin, nanglirjipo la banghini he. Rikong ven vot nangchi-ikrai ma neli ning akorong bang. Arong ong chiputhek thedetlo. Neli ke ko sai klemver. Lasi ok apran ta me eksen lo jo. Sai klemkle pulo tangte rongsopi kedo atum ari sama rong theklonglo. Jok o jok a, lason charlidun nangne. Laden. Neli jai theklonglo kadi. Lake menu to. Apotsi elong dolang. Hala ke Hemprek song along lo, mandu he. Hai. Si alanglitum pen ilitum mari khorok ruiti. Hadak veklok abang an pamung tangka tum tahai. Mari chini tekang ateng ke, hai, mari than kang lo. Choki, choki. Tisso sangho ta ani mungchoi ki bo. Dei. Choki rong asar. Isen lo. Neli jai elong dola. Hadak le anchot ama. Nangli ta rit along ke an chethek pigi ladin. Ai rong asar neli ke rit jai mendu along ke an kecho kethek piklo. An kecho boho piklo neli ke. Ning sam piklo. Da tangte ha nangli ri mendu le mari langdam nangte. Da, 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 jirpo atum ta. Ha? Rupu rong asar ri mendu along le mari thek rong na. Oi, oi. Oi, ko veklo. Thanan men-elo ho. Men-elo pulo tangte. Yo, Laden ta nangdun. Arya sangho. Lapen Tisso sangho ta nangdun jo. le chongni nang komarli dei ho. Ho. Oi. Veklok. Pipisi kemantang atum ba. Dak chora pura ho. Ho. Lak jilo. Ba. Sar koi ta. Dak an vangchin ma ko ho. Oh, rong asar, dak yo la veklok along sai nangcherapdunsi kevang. Mepik alam. An kimung lo ko laden lake. Ok kalang ma rong asar. Nangli ke cho-ik pegi. Ai rong asar, neli ke an kimung lapen la non ason rit mindu along an kecho ke bohopiklo, neli kechopik yo. Lalo long hek chup ta chup unde tahai ko. Choi, choi. Marli. An isi asa ta cholin long rap phruilo nanglitum pen. Apot ining arong un. Pini chetong lap apot don atu. Laden. Itum akemang alam ke nangli chinilo kadi. Chinilo, rong asar. Veklok. Chinilo kadi. Chinilo. Non kevang ni ave atum aphan tame ilitum rikong vetbot abang ke pachethang pik nang hala. Ako ke nokbe atum anta rikong vetbot si kachingthang. Kalang lima rong asar. Rikong vetbot banvak ta lo. Lapen rikong vetbot ta. Kalang, kalang. Kali ma kalang? Kalang lo, ahok lo. Kekroi pemelo bo komarli nangtum ta. Ahok lo. Pachethang nangpo. Dei. Pachethang nangpo puta athak chot kalilo. Nangchopapri kali dei. Neke ahok ke ahok. Chinilo bo. Ahok lo rong asar. Nangli kipu alam ta. Athe ilitum Karbi akhei ke hako ajutang rikong vetbot puke non kevirji rangrang angring si thepiklo. Ahok. Seta nangli kamatha dam mepik ajoksi nangli kabor-i pensi non nelitum ta jo hako ilitum thong atum le ipekang kang rikong vetbot pen thong le nonpu anta anoksa ipekang kang. Lasi ilitum ke pini arni ta nelitum ta kachingthang nanglo rong asar. Ma puro don atum di. Ahok lo. Lasi nangliphan choro piklo. Athe nangli ke rikong vetbot virji rangrang si non nangli ke labangso rikong vetbot aphan kangtur thu. Kadokave aphan nelitum aphan pachingthang thek. Lapuson nangli kematha. Nangkhu chopai pe ko laden. Nang ke nangkhu ingchopai pe. Neli ke kaike ta soi bom. Non ove kimi atum chinine lang. Lason rikong vetbot virang ranglo. Iaret, iaret. Non pule kipu kali. Muthe ili lake. Kali apindeng. Potlo. Lasi kaike ta ne diang tuna long ke. Lasi bikoklo. Dei. Don atum, nanglitum ta nangli ning kipine. Ahok lo. Ahok. Matong vang ni ho rong asar. Pavang, pavang. Tum hanang pisi kaki bang. Nila. Here dari non ki. La veklok ta ayapong hi. Angsi bot trouble laden. Non ke ne rong asar. Angsi dulu ma. Nanglitum dulu. Kalang, kalang ho. Icheng ta klem her dei. Laden. Oi, komarli. Nangtum non nangchelarun thekthelang ma? Sori kong vetbot kiye. Hoda pu nangtum niri-deng pen. Komar lenghai mati nangli nangtang oi he. Neliphan nangli nangchini ma nangchinine? Pansat nangli ase nangchepathe he. Yo. Laveklo ke nonke ingtang raklo. Angsi bot throk do-etlo. Nangli nangtang-oi akam li. Nangli sonson amonit aphan ke nelitum inglok rup, inglok rup. Kalima kalang don atum. Kalang, kalang. Neli ke ladak arong asar lo. Nangcheplangri. Nangchinilo rong asar puke. Nang non anta lapu-an avelang ma? Nangtum lokpo hok pu nangvar phiji yo. Kopi a don atum? Dam nangne mathari. Rong asar do tika sap nangtum mathari. Dam nangrang mathari nangtum dei. Oi, oi. Neli ke nangliphan nangkapheresi lapu nangpo pu ya lo he. Asap ta here dop de. Nangli pen neli pini ke kachingki apor ave pu don atum anta do. Ketarno nangli dak pen. Neli mek angden nangpangri. Kita. Kodak po nangtum. Nangli hem nangklong tuji ne. Nanglitum arong ta, non ason la rikong vet bot, chi-e, chidonde, botum ta, non ta dolang di rong asar. Lahai ke, nanglitum do-ik choi no, neli do. La iko tarlok pensi, sai klem nangji, chinilo.